Jumatatu ekero boigo turabwaterane nere Joshua uta asensemo yebimanyererio. Na boigo emanye chigosori nigo maranyara ko mokomerana amonere Sultan Victor Obanga nyara ko bagatwerera mange nganyara ko bagwateka korwa ase ebiti byeito bye chigosori. Tombo cha gosangana nche Evelyn Serro na nche Josephat Amisi imeya emanye Jumatatu. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bwete Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Buyamana wano mwancho murigererio Ndizi TV andonsi asoberete nandi nimambiengia nyasatu anjere tuachakire eiki engeni eiki engia kabisa nogosemerwetu na nyasaye kera tubukiri asemambi yaboniga ase wiki eye nabe chikobe wiki ya maseni nande wiki engia kabisa neri tukoliri ensengima ya Kenya egotimeke emete ekero yanyarde koraligo bunali tukolero nigo ere holiday Kundedeli holiday nigo lili tukolio gosimeke mete asensi ito ya Kenya engima anene goikirania endoto yogosimeke mete menge iyo nonyino muraibu enze tukutogera muto hanyarde kaode gabo bisa aobe serikali na bakenya itukolani gobono babokire asingenjo yogosimeke mete chinsemo awao imeyense ya Kenya kero ase county ya Kisii barobertu yogosimeke mete asigatugergia Ensakia alias ensemo ya Bonchari. Igo tutaraika senseme yosimeke meto mwachumurite turayari bagalia bayengo kwarigania somoroberio bwensakia litukulia Jumatatu litukulia gosimeke mete asensengi matokobona kikwa bokire aenga yogo jugosimeka omote ni kioririkia gosimeka omote gosenaye nigo kubatse serikali gosabo bsabe serikali andons gosijinsemo abao ende bajigosimeka gosimeka emete igona kwarira nikiandike komia simambi yabone ngote na bono boka ekiagera liriakire nani nyasao twanjiri twaritukulia Jumatatu chitariki 13 omutinyino y'ikumi na limo omwaka wa 2023 ekorotorogyina omwaka boigono wende tonya gwekumba nkoerore etosemedina nkoerore buya tohera matakataka nonye bintu bikongete nonye uchumi gekongete nonye bakenya toendete korira buna bintu mbiri buya aro mbiri buya kodete tosemenya sae buna ngoto bwera hare asebyonsi na kira ringana
gakubukiri bono mambia ubwate afya erengia nande toigwete birukonyo binde gosene bano igwete birukonyo binde gosene igwete bobe eyo ngwetere imalerie gwete neri kubali gweta kwenete tomosemerio monene Nyasaye asemambi yaboni umwachumulire boka bona soime yomoroberi bwensakia tujaka manaye turikuname kabisa tujake wiki kyari tukira Jumatatu nalirikorosa ewiki yiga ende twarangaki egosuka gochibosi yura turasenze mu mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital. You like, you comment and you share inaseme yo ya Facebook. Waiga semo ya YouTube kutoka toro robo na Ndizi TV News. Waiga semo ya Facebook waiga bwata sasa nseme yo chat na boto tumera uchumbe yao asenseme ya Facebook waiga you like and obeke kengera ali kabisa ke notification ekaroya ikire ugokero kwa subscribe Ndizi TV News inaseme yo ya YouTube waiga ntora sesemo yo mtandao wose website www.ndizitv.net abuna otogotoka chinsemero ngebere nainye wiki watubwati boronge kabisa kiaro metakurwa sokiri nyomba mwa auto gosoka na TV yao akekora to TV na bono gwaso asensemo yemitandao watubwati bu yakabisa kiano nyomba mbali mubwati smart TV mogo tumeka internet bado moto nyora mitandao yaito eyu ya kijamii inatoa gotebirigo enamba yaito ya studio ni yibuna botambe irase skini ya gorabu ya 0792192834 ine namba yaito ya studio asemambi yaboniga Joshua tabuna botambe nerendereba yomuroburiyo yo okwene kibuna gali teriko so bitongo ime gali teriko lima okwene kibuna ibintu byonse byagwikire bunota getebigo ikire asemambi yaboniga Yodigangeli babiri abana ko kwarigania senjera bene osoime yomoroberio tujaka manaye nantukora manaye chikoraga chinse to chiabono mambia Bwakire biyo mwancho muri beta sendi Ndizi TV ninde no kwegenda mbuyoga nrete gesetu agatigane teri tukori ijuma we karero aniko kwarigane kigimase ikiyende ritukori nderi amande gose Jumatatu jingaki tugendrete kwene kimbure nyinge miyoro ngorwa Gusii nabo igo abara ikurense media Kenya kwanza bagase ineko kugo igerere serikali gose nase kyo uchume gene tokanga igo mwancho mu kwarigane kigimatu nyawe ikaransa bwe manye gose twe manyonsi aliagendrete asense wa Kenya anana soro ngorwa Gusii nayo mwancho muri ngakibwe bangete mbure yigaye no bwato motogo chigosima osengo ikora se sub county hao nyare ko nyoro mote nayo ndo simeke no nyambuo no nyana se chinsemo che serikali igone chinga kichindo mwancho muri tokadanga eritukeri kane tukoli nana se serikali yero beretikegema kwene kingaba Kenya ngobwatra na bara mone serikali gosimeke meteri kolendali rarito kolenda no nyana ebintu birutwetana ine twene kinga mbure yeterigo chikwera masama tukare motwe no gosimeka emetego mwancho mko turabone mambi kotenga karibu kege masomo wensakia chinsana chechiga omoro binoro yiga Egeta seni na kiki gato basa gusuka genda tambe egeta seni Ndizi TV no morobiro Ensakia no morobiro chirenkoma asoro gongorwa Afrika na boigo ase ense engima ngo kwarigani kigima gote ikaranso ike egento buna batanga otenga egibande gento tayitegyoka na machi gamolero onyago siba ngora elitunyare go sukuma litukeri go chayo shaka eke ya senchira ya bene na manga gento ko gendra asense to ya Kenya emebine menge ntware weekend yiga murebwe nsinari senseri ya Dubai igo mwancho muri na mange age RSM seitu ayuntaga ni omisi no nyane rimo abantu kurchi nsemo chonse amashabiki itogota karibu kigima so ime yomorobe yango kwarigani ase enchera enge kigima asamo kabere kota karibu ime yomorobe Ensakia semambi yabono tobasa gusuka tobasa kogenda tambe abantu kurchi nsemo chiri cyanya mache chinsemo cyamatongo so ime yomorobe totomere SMS totenga bono twasoira somorobe emambi yabona babo krisaru gukuraganga so asomorobe totenga ngakibwabo mwabo kire ko chinsamo chiri cyaraganga abantu ko chinsamo chiri cyabo nchari mate ase oyo mintonera Charles munari akoru
akurase teri ya kikwetu abantu basuneka na kibabokete totebi ngonga ki na kebintu bigendrete abusuneka abantu mbuya bare totomere SMS babo kemisofi motangi kuchisa muchichanya nkongo na kibwabokire amashabike itonsi na kimwabo na kimogendrete so asomorobire aba amashabike korchinsa muchicha diaspora bwakire nimete yakini mbora kibuya moraire bado ndi na kimogendrete tomanye na kimogendrete asema mbiya bono aiga Kenya ibono to tebe mambi yabono na kimogenda to kutwa gatika nti tukore juma erebuya sana gotomanya nga kyogenda tayo mwancho murekegara ekero rebuya na intumbu ya tore igo mwancho tutumere wetera SMS ase nambera se screen yawo nyawo tomanya nga kyogenda te mbarabi bali oko kaneri ali tukorigiya nabo igo mbarabi bali ko tenga bachi gosimeke metina wo kunyori mo mete mbarebe birenga rero tukori gosimeke mete indiarengo bono bainyori nga rero ni holiday kiro monto atume anyoro moto ya aenda simeke no simeka kwao no simeka no na access ama gacho ya serikali go wasimeke o wasirire ase orogongo rwa Kenya na bayigo na utara no manani manani ase orogongo rwa Gusii manani naro tunyale go ikoro tunyale go simeka emete to simeka emete so bonge nali mbure yetachi go sirase ama tukale motu ekyagera ntoka neti ama tukale moto nyora ama rigesa mbura nere kwa ntarigesa emete ensebe etabuati emete menge rire go ya chande kire bono ntokunyara kogesa buna toka neti buna abantu orogongo rwa Gusii matenga intunya satu anchite kurwabu atangani ekagera gatwe mbura etari go situntu manyeti mora kerange ntoki bakira batebeli nine ntubona tumaite ndi mbure nyinge ne mbure nke igonto manyete ntu abantu baragongolwa usinege nteki yakima igonero byatwa sokia sobonge tunyale kwanyolere mete korwa se sub county ekayere mete nere serikali kubwatuka na ndo bwate besa igana bako goraiga mete no ne bere tato osimeke konye to kunyarwa ikari ase kwenanu igone gente ke mwancho bongo batenga karibu asomuro biro Ensakia na bo igongo batenga karibu asame osasensa moye mitandao otobwate nyamo aseyemo aso obotenga kyogendrete wetra sensa moye mitandao o Facebook obotenga Ndizi TV News Digital na boko like ogo share edonya kumanya abamino nabasani banga Ensakia ya chakire nabo igona boko beka comment yao otumanye na kyogendrete ngambale ngabali yoso ya somoro biro Ensakia nabo igona bo tara sensa mori ya YouTube konye gwasokire ko runyomba nabo tara sensa mo ya YouTube onyago tonyoro na Ndizi TV News edo nyale go sangana ntwa yemo aseyemo nabo igontoro mwancho mana aso mutandao oli omonene kabisa oli kumeka omanye kabine website asoto na www.ndizitv.net www.ndizitv.net abunto likomocha chinsa chonsi no tolegabo no tobegete amayiga itogabo ntoli kolimi morebero na Ndizi TV igabo no tole chinsa chonsi ko kwarega nkigima nyasatu anche to ngambye mono karibu asomoro Ensakia eiwe nka kabisa Piaza no mwancho muri Ndizi TV tume SMS yako enetonya soma simambia boniga na kigo chigosumeke metenga yo chigosumeke mete kira kigerenge geito asitukira rekere serikali ya bekari tukeria nsemo asingi chigosumeka emete Ebo nyara litukira Jumatatu botamu turi twakwana igoro ya siasa na magendero siasa bado netindiete asinsi yetu ya Kenya Vincent Yakone na Daktari Kodek Kiana mpantu akorde na bara buliribu ya rero ngane gwe na bara se studio torre siasa na magendero torre siasa ya ngira magendero usina magendero atayo aba Kenya wanadanganywa ama wanaraiwa yani aba Kenya niko ba ngainirwe ose nigo bako ngainwa kabisa kainto junyadelia asensemo ya siasa ingogo kwane kene numuraibu ense naba na siasa bande ingogo kwane kene asamangana ya anya agendere gokorekana asense ya Kenya pero boy goli tukolianke aba Kenya baganyerete na ligo lilia maguta ngomentalire gosengo ke alire ayonaro onsi agendete gokorekana asense ya Kenya kero umuraibu mobwasi mioro moja wani Kenya Raila Odinga aradiribu nango chiare gwasioli ali agendete kogera aba Kenya bagwetera asense meri yeligoli lia maguta na majetigo sioli alibuna 30 shillings ngwena jira segete asechimanyire gosikitamanyiri eyirira aba Kenya gochandika oyora irote tebuna na asioli amangana ayubwa ngoiga ayimwidonya kwanda sense meri yage siasa mwanchu morekorende tutumere uchumbe yao ora tutebina kyoro bereti tukolera kwabokire
ya mashabiki ya Itones B, timu ya Panakosa, timu Jini ya Maji, timu Following na timu Diaspora itukubariga ni kiende gikomi mosoime y'umurobelio. Ensakia na rumurobelio ogoturari tukuriaho sogo cyakari tukuriaho oritura kabisa umete kyoge togetieri mambia. None kerogo chuwate chingo gesire go ikogetieri ekerogo chiko korabino no bonyanso gotieri omoro igobone to tieri emambi ya boniga tukorosereri tukuriaho ekiagera intwe tokora buyabuna tumanyete nturi okara mune mejende akora konde mejende na akora tokora na tukuturira totena bono soa ime yomoroberio bwensa keri tukeri ya Jumatatu igogenda osime komoto oira nebu abantu bana kati abanna nimete tokosmeka osino bogima bogotokongera na boko ndosime komoto rendaro ortobwa dingencho Abogo ikosime komote oirani ikiagera serikali yatebna nebwate kirenga agyo kwena kina twasimekire emete asorogongo rwa Gusii gosasinsi ito ya Kenya kana rojena bawasire nigo batarire osini go bagochukura emerobilio iyo aschinsemo imeyense ya Kenya igone exercise serikali irete koba serious sana litukira margoba Josephat Amisi mbarenge n'umuwasiri w'ebinto bitwetana ine hene China maje ase county ya Kisii le abwari agatorera kabisa nga kemeroberi ase county ya Kisii ya bekirwe indego simeka emete ase orogongo rwa Gusii ya serikali netegeti gobegende serious doli kanoma chumorira ikiagera serikali nebwate target ya ekorenga no muraibwense na tete ne target ne by 2032 target ne towiki ne target nero atete kwena kinga nyuma tararu ase oborai bwae obekire merobike kagima yogotinya sense mo ye bintu bitwetana ine ebine kosimeke mete ere yemo yabo osere yento ekekima yani egetari na ro morobike biz kabisa nambanera debete nambanera begete irenga de to eme tekiro monto na bwate nambara kinende yo morai begete na tegezina emetenera tegetai toikie Puna bono Jumatatu metempa target na toko simekange 100 million 500 million ya apune asense ya Kenya gisem lakini mara events na tetina weka 30 emetenere totakere simeka emetenere jibono twachakire gosimeka na aseboniga Brighton enambanera begete lakini bono nambe ituranyetani enambanera begete turanyetani target ya ene tebe to medikiro montra bate target ya emetene chi wetani chi million na begete nambaga abu lakini rende egente kenki tone kinge mete yasimikiro na boto wetani na mberi abegete na boto tae na boto taike lakini ndo ko bantu gekega twabekire target twachakire boniga twachakire tengo boniga igobono guika 2027 paka tonyorenga debete 2032 2032 wikatonyorenga anda ketwikira ase target ochakire bene osusu chakire kendabo bieto tebi manje muri target yimara ibwensa begete irenga kyana libo ne tosimeke nayo simeke mora ibwensa na begete target na begete target enamba ngote mwacho muri ngote ngire nambe eyo kuba tumo natogane to muroberio bwensa kyango kumanyinde nga enamba nereri lakini gento kya muhimu keninga twachakire litengo kina kintu kya muhimu tochakire litengo kenda bunali ego ikata 2032 tonyorenga enamberi ya begetu twanyekeraniri nto basa gutigara maega enambero ngo kumanyinde gochi otsinsa iganto bwatara ngo kumanyinde enambeyo biasa no manchu morero Ndizi TV gono morai bwenze Dr. William Ruto kraso to bara yana de na tagete kwana kina ebinde bitwetana ni byarendirwe ekara de tena go ko mwaka otatitu onywana tuasime gremede 15 billion mede 15 billion go million taraisi oike billion mede 1 2 3 mbake billion wese kwa kuna 1 billion ne shiringi osijibese na pako nywana gwasukire bosara kiri go ko morai bwenza katana oika 2032 akanyorana tuwasimekire mede 15 billion asensi ya Kenya ekirenga kyo simeke mete yegeregege anene krwate dena tosimeke mede indigenous trees turusie mete eucalyptus mete meringamu etwarena mete yemenge ngosaliere ogochenji kwelire ya irire ogochenji kwelire osengo kolera mache asenaro morakera ya chire lakini badena mete ise kusimekwa nirele friendly mete nirele miyabu na bona se county ya Kisii ebaja grosimeke mete eko ebwata matunda amapera mete ebirangwati chiapkato ine mete bad osimeko mote ogokonya kolende mdubito tanene bado ando tokonya asensemo ya matunda igobono 20
Teodoro na tugusimeke mete ya setukuri lero ende tukire ni ndoto igoro cha serikali na gere kebege the serious asobo simeke bi bwemete aeningo bona eteto bwate cia serikali asenjere ye mogo se yende ende tosuke go chibosio omote na bogo simeka ano enu metero ne compound esimekire mete konyorore afya yani konyorore embere ngia ase ensemeyo yobona tikato bwate cia serikali aso simeka mote go totomere uchumbe yao yawo go simeke mote no bwate compound go simeke mete lakini bade na tosimeke mete ndere friendly ndosi meke melinga mangana roje kunywa mache wewete wasia zetuna nige konyu 40 liters angeri tuko igwete di amatu mwa di weekend ama challenge ekonyu ngoma chumole bono tetuba serikali torena ngaki togo simeka emeteyo mwa chumole sali amangare nzeto ya Kenya bogo twaro jense meli ya bypass bono turujina bako tebuna mbara iwana no ba kwenda se retreat ko di robot Dore karonsa musio kaba dana ina robot rutari giri nanga kitokorowa amangana ye braces inga kigo chikoba bono na kitoko dana bono babeira ali batubegere jibese chiaba na Kenya ningi heko gera na ba dana mbara iwan Dwaroje Edwin Sifuna oinere omo senator abwe county ya Nairobi akaragote abuna ise koretwa aze ebunge orobot oruise koretwa buna ndora aligereriwa Usendo bwati amashwara ali yogokonya mwana Kenya gwika anyare kigutugutirwa bono tuburana rinde nkibabeire bagokwana ubugima bwa kongira ina aramangana makongu sana bogontoroje na liberia lya maguta ndira sense ya Kenya kromosobati uri munyabiasara anyarete ataramayikana gwikasa asale bukaboniga nigento kyo kumyarendere abanyanyimbo mbagerete obutuki weri banyare kumanyanga yaberete gwikaboniga ekere serikali gose ego chikomolekwa sense moya mafuta ndonyora ndake buno mo sobati munyabiashara obeire ka ko gendas atamanyika ine asaberete nigento gekorenta obuoba sana gose gekubo amaswali amange gegutiga amaswali amange ase aba Kenya igoro ya mafuta kera mafuta na essence yetu ya Kenya seboni gaikirete na rondo chare enkwana ya kira ankyo na nkiro mo Kenya akweboringa na mambi na kibarache bakwana nkibarache babwatuke igone ginto kigenete kolenta ama isugusu ase aba Kenya na nene asa abantu bali bagotumeka obosombi anene sana chipara bono chiakongire achisabali gwikachiche chitiku kogendo kyagera bono mete to kunyara igoriri aparo kora ngati gwakero uri kwari guchiko kwani onyesimi okorenera abo kyaga obosombi bwakongire kigima igo mwancho nde mitotoroje nga bigo chikogendera gokongya ono ntokanyeta abwa ankyolende tomanya ngaki ebarache bakiriria ego se barache ba ninganeri indireri bwato boriteri ryomosubati oyo munya ikoni amota ikoni asensema ya maguta ntwaro jomo wakiri kivombeta ka ukwanira musubati ntura manyasale kirwate ana naenda mpaka se DCI akariboti kurene ntura manyasale no munyabiasara mokonsana musubati rinde ancheli etaramayikana kayale wikabone tumakuborana amaguta na bwate maguta 17 billion bone serikali kolengana kivu mbeta ebaote abona nigo bari kumubona ngakinga yalo sijibese awodera maguta agacha se port ya Mombasa bono tumakubona nena ekero monta akore biasara nera sumome yalo sijibese entongere bakorigereri ubugima bwao koru maega bono bunanche Brighton ekere bakorigeri ngati mbwati biashara binde andake gose biashara ngokane bie chinyanya akyonyo ale ngali tukirimo na achakire koda mafuta andake musubate ani njerio bairika akora mafuta ne biashara akora na kingo tenga andake chibesa tumegeta ase koda mafuta yega icyarenge batakagirite Omunyabiashara ya ni munyabiashara lakini tokomanya nke wango kibamo barigereti history yaye gocha na kyabere gakonyora kibesa ka wasokiga umete bakorigereri ase ebengeri ya unga kyo soina kyo wasoki bone kiro konyora ndake ba akolenta yani akostwali igori gosa mafuta ko chikoya kibesire igoro goikaba stoke kyagera na yaruseti buya are kwerera ngaki yaye na imogitiro neloni egento bano bari ku understand asenchireringi yakyagera bona igosira tutamanyeti asari wikaboniga nkomentera maswali ngaki ngayaberete lakini korengana namangana go kwano gose ni badana billionaire igo musubati otari bona aja kibiasara
obeire ka okore biasara bya matuka mange bono ribodi kubodu naki nkayale nani gekogera ekere serikali kubobuli amaswali bunaya ingaki abakenya bandete korira igoro ya maguta uswadio ya Angeli ndura mayanga yare kolengana mu wakiri oye Krivombeta no mu wakiri onde banyare devago file petition kwa serikali wetira sikembia DC ekere to muswadio ingia ngayale ikiagara utata inaonekana katika amaguta asinze ya ito ya Kenya. Abango boli barengena ingekugera Kenya amaguta abwateribera kila lituko katoko na asinze ya Uganda Makori nsali. Tokwenda Tanzania ligolinzerire Kenya. Lakini wateina omoraibu omubwasimiro moja na tetena nkwasio lyale bwangoiga atutebina ningi yekogera Kenya tubwato bokongu bwa maguta. Igaba Kenya bado babwate ogosukwana mahambia. Maguta ni garamende ayo manju muni ngakioroje ngotarabe kemeroberi yabe ne serikali kero ndoronya baraiba anene baraiba Kenya kwanza nigo bakare kwegerera serikali kuna subsidiary yabe tu na Jubiri ega serikali yetede nero egendrede bado gwakano buna besijina joje jega soire amagoko yabantu bande bono ngogo kwanegende wa Kenya tunandanganywa gose nigo etoko ngaino gose nintutaramanya ngigetokana abarai bakira umurai bwense chingobi Nairobi kerakari wa address nation bago jasa matanga usejikaniza baja gutaino umurai bwense no mobe baja kumurama ningi bata inkeke batara akora se county ya Nairobi ari kibale bunge yes senate gose ebunge nene para kwanda masirai ya yomokenyu kawaida ngibaje utoteberia matanga ngibaje utoteberia chikanisa ayonso ya kwana asense meri ya siasa asimambia nikondo manju muri enda kutuma uchumbe asimambia boniga ya namba ya 0792192834 namba ya studio asimambia boniga enda utotebinga kio enda utubwatia na utume uchumbe ya wanene kero litukulia lero abakenya bonsi bausimeke mete asinzemo ime na isiko ya Gusii ngayole Dorifini mora Kemisobi Motangi, Kirisi Arogo, Jelsi Monali Kuruenza Maria Kikwetu, Simeoni Atote, Engineer Vincent Maina mumeamka. Geni kizemba kurwa sense meri ya diaspora, ikiane romu ya kiruwa ituna maitena kwa bokile, wana no orime yumuroberio asemambi ya boniga. Asinga njibire beto biyo ya pia minyo kanali Jumatatu, na atakanda agoikia aya sensemo ayebiro, asemambi ya boniga aseda gikaiga ngote bingi na kuariganiria asemambi ya boniga umwanchumuliria ikiagere nero Ndizi TV obwansu bumugusi kolende enda gutuma uchumbe yao iya gututainga yi obereta se platform jeto chons egendo nada ko daily tukora lero never befriend someone that has tried to destroy your character. Thomas wanjirana wanja omontori ogerire wachandegire ososaliri character yao ose osaliri chibesa chao ososaliri obwamate bwao n'abantu bana lero inatakanda kwa nabere ngo debigoro ya friends omosani oningo lakini warata ko debina kuratikana nahande go friend o go friend omonto ogerire osaliri character yao orire besa yao kolire ososaliri obwamate bwao ingiye kwa ngo debigo engiti ngiye kwerusiri sangwa elinde yanyago kina ya nere engiti nelielia lakini eli sangu yejenja enyambu nelielia kolende ne kara yejenja kolengana se yaring eba seri liugalire green ego jenjebe green because egete ko era engiti ose engiti ego sabura li sangu liri ngiye sangu ego sabura nero buna yarenge ngiti nero elietandire lakini liyo yajenjiriyo elinde ebenene ebadeba asomuntu bezo badan a snake onel shades its skin to become bigger snake yani ego yawesabura li yalo kwerufre lakini nyambo nero nigekora camouflage ekelera asigede echenjeti ekara yaba yero yaba green asere yakora camouflage yabara betonyerora ikubono mwanjuburi lero ndeko debina nabera abasole lakini saliyo muntu oyo orengo mosanio agaite character yao akalie bese agakora na agasaliyo bwamate bwao nande kokomo friend iko mayango chande kole umuntu wagerire emyaka gwata tukorobole turagora gwikabona abana gwata tukosomire boarding akongaina tofiyete bana school iko tiga koli friend umuntu ogochandire mosanio mete
Karoko soma egetabu kiemereng'anio chapter 18 verse 24 gukwanirira abasani. Joshua ebugwe gukwanirira iguru y'abasani ina twanje gutwara abasani abange. Ekero gutwara abasani abange nimechando kwerethera. Ine Biblia tebete si mimi nimesema. Ekero soma egetabu kiemereng'ani chapter 18 in Proverbs chapter 18 verse 24. Eko temna ekero korikia abasani. Abasani yena abasani nabaya. Lakini abasani ekero gutwara abasani abange nimechando kwementera. Ekero goli friend no abasani bali bagere tugachandika na barage meta abasani baro babatena no bananyo no ticket ngwenda na America. Abasani bamagoira mangana makongusa bakomontera maiga bakora ki meta abasani Ikorango musani ono ryo manju moreria tigakoli friend omuntu ogarire gwachandikire omuntu ogarire orasore otarasuka ekiagera banyona omusani oli gwatigete nari kwanyarite gokonyo ogatobo ogaso asore nando goko muri friend egasi yawo ngwaerere goko koro musani ona ndairane ekarakita yawo gosarike goko koro musani oirane ebese yokonyora buna uchumi ekong'eteiga nkonyeria aranye kore ayo na yebiro asimambia boni go manjuboria igo manyu musani ororori unogerire gwasarire ebintu gete tiga kumori friend manyane nyambo nigere asegeteriwa igoro ekwarte kamovureki teriero terigiri lakini igo yaenda ne situation yeyo igo muntu ojira asore kuri ebese yakore omuntu ojira asore endasali obwamate bwao ayo na yebiro asimambi yaboniga kurandi Steven Rwansu womokusi Mwancho murire kwa manyere ng'aki okonyara kumenya n'abasani bao konyo monto saririe egoserie tari yao motigane oyu tari musani muya tari musani orakoire mutwe motigane chaka chencha no naye menta abasani mararo banga bune nyambu buno yomuntu Brighton yatabire lirio bwate aganto igaka moshara gasoire lirine chinga kichiba kobeke yange eri omoshara wiki omoshara gakoera kanande basira to kumanyase bagoswera gochi mwancho murire ayo na yebiro bono ntete tongo charari gochi gose to enda sensemo yende ya check tumaye komanyambara bari bara ase ensemo yo sebatu bale na intwe ase mambie ya bono kolende batutra enda senseme ya check monto umorigere yende ko toma SMS ya wetra se number era se screen 0792192834 lenya tumanya ngakio gendrete na no ara somo biro Ensakia na bugona bogo tara senseme ya YouTube asoko tonyora buna Ndizi TV News Digital ilonyale gusanga amo 90 nsemo ya Facebook tonyona Ndizi TV News Digital na boigo ikasense media YouTube mwancho murigeria tonyole buna Ndizi TV News ilonyale gusanga 90 ayemo aseyemo ndoroche asero gongorwa Gusii abantu mbagente kunya kubuliwa gosembanye gante kunya kumanywa nga mwana monyaruka tari gosarwa igwa abayiboli bonse asemo abeta manyanga mwana monyaruka tari gosarwa ase chinga kichi chabono chinga kichiri chinkoro nchia itete tigato tige maiga ari bimira biri byare ngororo ase bonige serikali igende tukobeke meroberi abo igende gukotege kurege tindinga olionde bwensi uranyale konyorekana kagusaro mwana monyaruka nigara chikoimukeri kwege tambukiro egetindi ekikira kirichi ko ase bona ranyole gesusuro none rara chigwe kumeri omwancho muri ndonsi osokorenga omwana monyaruka osoire ko gambi wanga achigo saro tenena batebi ya teribo bonige bintu bya chenchiri egekoro keringi aerete tigo mwana omonyaruka agenderere ikyagera ebintu bibiwoche byarenta makongu chinga kichama egakera chinga kichiri bono ago chukwe manya ngere ningo nigo gochiyamorentera amakongu negentata manyete gentata ale konyara goteneni gosego control muno bawo chibateba igo mwancho muri gatigo mwana omonyaruka sikwe nabo igo totige gosara omwana omonyaruka nabo igo ase chinsemo chinde tochenga abana siasa mbagente kumira na chinsemo gokwanira ngaki serikali egendrete na sensemo ya mafuta tochenga abantu acha bana siasa igoro
nere bakora na Silvana Sosora se West Mugrango asibane ngase kanisa eri St Camila Tabaka asibabwa tomo chango asibono bali bakwanirete igoro yamafuta asese amo nere ndindi nyora tetenga eserikali ge kunyogwakana amadeni bono mete bagotebanga eserikali eri yaetete nere yegerete to chande gite bakaboniga nere yimugiti gosene ya chibese cyale kunyora nigo yali kubika imifuko tutamete imifuko ine yango okomba atora lakini rende bono batenganere serikali eyo neregerete to chande gite wikaboniga na madeni yali bakunyagwakana wigo nege tutwaroche abantu abange ose serikali ya Kenya kwanza umuntu banarire gotumeke ngane yungane serikali eri ya rwetororo nere gerete tubwata umuzigo ase ensetu ya Kenya wikaboniga negento kenete kore kwa abakenya birengere likegera barabwa abakenya igo bategete ubugima bosuke inse entwaro aba bishop kore kanisa eri ya Catholic mbeso getiba gatebanga ya gaki abakenya igo bakumia mono wose baumire Kenya mbire rubale bakenya mbabwati kende mbali kunyara kwerageri bukabanyene ikyagera saye mo Kenya kawaida za kunyara akorage na karagiri kale ngaragiri mambi mugasomara goba yaya igo saye mo Kenya kunyara bange andake banyora akandagera lituko igo bagote bangambiya abandi bakwenda nonye nincara lituko ligima nigento ndo chenga kigenete ko gikiriwa ase ensemonya uchumi yasi ya Kenya nigenete ko kuruchinkwana wose serikali neigwe enyale go Kenya aba bishop na batemete ukwanire go jubukurumi bagatenga obukurumi asensetu ya Kenya na bogerete go sinabogo changira twatwara omochando yo tubwate asense moyo uchumi gakonga ekyagera kera abakurumi bakuira chibese usira ukuruma ibintu biri bwente ko kwena nwasamwa umwana inchi ne gekoiranga umwana inchi oyo iga otigara asa kongu atabwatie gento akori atabwatie gentara ara usema gendera atari ko na nase county magenda atayo indagira teyo abantu baumire uchumi ya zorota asenchirere mbekegima igobo kurumi bugenda ko gikiriwa sensito ya Kenya na bigonta gandokana kya mange ase county chetu cha Kisii umwancho morigere agendera gotuma muchumbe yao elinyale go sangama usotumenye ngano ole amo 90 tinga kitogante ko yariga nitochigosmeka noni ntwemete gotimete ko yariga ni kegima Brighton nga yaro achigosmekera omoto njengo na negosimeka buone na bonda ende ward yibeno sumugambi stibarika ngenda utusimeka motoma kwa ndaliana go gamba serikali gosimeka motoro ibintu byakongire ngwenda ndelia nsimekeliane ara unande mai kwa ndasimeka ibena ali mai kwa ndakubwatse na baraibane asenze meli ya lionsi ya alias bagosimeka asebonjali ya nyansalia abano toko ntojigosimeka emeterende ase imne serikali yate bide lakini ndege ntoja mzingi tokubonelera ase topic yana asense mali ya siasa ningaunda jigosingerera monona aba Kenya ifako ngainwa wa Kenya tunadanganywa gozeni go ingigere etoko ngainwa tuakachingobi ingigere amatanga abantu baja bakwana baramana tuakachingobi wa Kenya wanadanganywa amagutaya na twatena nje liboni gatuma idea za ingoboro watebeken abungu kadurtu kwa na mange gadoro jena omo wasiri bwa mangana ya jindemero mosubati na tebete adisuome na tebete na hande ba tebete na land revis nje juju komentu abu yono jena kila lituko kiboko ira serikali yone chibese koli chibese ninga ichigoja eno tete kwe boria linene arabu aba Kenya nagiota na litukorera ngo jindi ko bodi wa Kenya tunadanganywa ose etokoliana niwa ekira tokobodi tukorera ndare asese media siasa bagani bana bagocha nakitokobona aba Kenya tunadanganywa ose toko urwe bintu bi because aba Kenya bana bana ngwakana tore chibese ja ausi bakenya mbanya kubori badena nyombe bono inje no murugione kandi tochi komenya gosino mondo gwagaje bado bora bakenye bangainire gose ebate birieke ina mango tochi gogorigeria totwekira sense meri ya siasa na magendero ase mambi yabana kolende tatora myotora na nsema ya jack yasin torane bare ba so ile me yo moroberio Ensakia ali tukolere kromanda gotoma SMS cheno ase mambi yabone gendra gotoma muna turatuma turanyorwa bona lyota geroto mekera tuwajagero gisoma ase mambi yaboni ikiarene on this TV obwansuma Gusii asebali batomire tetora chaka ase mambi yabone sengo chakira alia igoro nindo jena Thomas
Mosomi, Tom Mosomi na watching live from Kurwa Mabacho Nyaiwa Nyamira na Dad Mosomi Mora Mama Agnes Mokeira Rame Kinyalibo Bonzo so ime Yumrobeli Ekongo Sevani Usira tena good morning from Liana Bonjali Magmi present with Embusurengia Bwana Simini Atuti Keriesteri Kirandi Dennis na Robin Onyando waso ime Yumrobeli good morning Oyunera Dolphin Mora out there no ime Yumrobeli Brighton Dorcas na Joshua. Happy New Week to my family, friends, enemies, and all fans of this TV, wherever they are watching from. May it be a week of success and blessings in the name of Jesus Christ. Asante sana. Enjoy your day and have fantastic new week. God bless you. In Noarimi Yumurobeli mpaka umwere kabisa. Evans Mokwa, odena kuruema Mwasai Bakeroka kona sisi, asimambia boniga. Kemi Sofi Motangi, anasema ya kwamba kona sisi. Adena morning timu Ensakia emambiengia Nyasatu anjire tuarolile litugo lialero. Wishing mashabiki wote lovely tree planting day. At least kila mtu apande mti kwa shamba lake. My regards to Baby Joy na Enoch Mochere kura Isebania Boda kura Nyangongo Junction were represented. Asante sana Muswati Kemisomi Modange kura Sezeme ya Nyangongo Junction. Kesto njali adena niko ndani leo. Nuari me yumuroberi kesto kwa rato burira sinini kaigua rajera kiri wadere. Nuari me yumuroberi asemambi ya aboniga. Asante sana oingesto onjali. Dennis Mowia adena naivasha kura karagita. Adebano balino murgyo unita kwamboka na abana mwana wa Dorcas na abana baye tata mogoi ibikondo Rogers Nyariki Pusta Bob Makori Simba ya Eramani Kirandi Dennis Olina Bernard na masabiki onsi wadera tukondani kabisa. Asante sana Christine Keruba wadera pamoja morning from Nyamusi Bwabene motrumesi niko ndani kama kawaida oyunere Christine Kerubo karodori kakwaendere chinde karone chinga chire simambi yaboniga Dennis Mogoyata na Ivasha Karagita na my wife Yunia kwambuka my daughters Tata Mogoi Vikondo Rogers Nyariki Pusta Bob Makori Simba Yeramani Kerandi Dennis Orina Bernard na mashabikonsi as tuko ndani na boigo just nyabotaba obonyo kurata kurwa sukos kisaju kajando pamoja. Asante sana Matangyo Mondo the playing tribe of grace Monya vera okay ukunogotera saba okay na boigo Matangyo Mondo ndo adede ndi tukuria Jumatatu etu bwana siasa na magendro. Sasa ukiomba wimbo ni inakuanga ni tabu kwa sababu zote botambi Matangyo Mondo andika kama wengine wameandika hapo na ki baada ya babogire bago bageni abande weekendia abande bago siku ya Ijumaa ndio tunacheza nyimbo Matangyo Mondo ekiagera togo kwa bio paste ikana e message mina natoka ko simeke med inkyo kwa bari message ya last week o paste yo backup lero ne mete ko simekwa siasa na regendrede maguta na rao kwaneru Mondo nae gabo mungwana manyana litukure Jumatatu siasa na maneno ya nyimbo ni Friday na Friday ngwanya kusaba hotela bona usiku unatupima Matangyo Mondo. Festus Onseri Maticha utakora kiamo kama niko ndani protest ya yuma protest agotebanga korwa kibra mbabu atete ya kabisa. Asante sana Teresa Kemuntata. We thank God for this day. Hi good morning Brighton and Dorcas from Muranga tuned in. Asante sana Honorable Cyrus Mosata Cyrus Mosekorwa Mabundu Chiduka niko ndani. Asante sana ni mkurugenzi mkuu niko tuned hadi mwisho kutoka Iranda ni Fabi wa Ragira. Asante sana Roberto Thomas atakorwa kiamo kama niko ndani kigima yumo anchuma ngenda utuma chise message chao. Bernard Baraka tanga hi bro good morning I am Ben Baraka tuned in from Sironga. Asante sana embusurengi yako rwa bonchari wa mwancha niko ndani na yobe shobesha tira moguso nduso Victor Omondo salama yonyoni umwanazi zopendwa atambo serikali Joseph Photoman Evans Nyamwaro Nyanumba Kefa atuya osababu korwa Kironda. Asante sana nabo igo Dominic Mangambo agatebanga good morning Brighton Dorcas. I'm watching live from Pipeline Nairobi Goganeria aba machoge chache
Gakero area Getare village ritukorigia na inwe boigo. Asante sana Dominic. Grace Ongwenyo awateba good morning Brighton and Dorcas watching live from Kijauri Nyansiongo wa Kisii tuko mbele wapi Fred Mosima Eric Osoro Ediva Yeskimu Zakari Makori Moginda Endu Muzazi ya Nyamache Wilson Super na bangali Geten engineer Kalebu Omwana Moravera George Momanyi. Asante sana Tom Mosomia watching you live korwa bobacho Nyayugwa Nyamira na dad Mosomi Omora Mam Agnes Mukira na Lamek Nyaribo. Asante sana. Nebo igo amwancho mugende gutuma wetira asi number 0792192834 nyago tumanyanga ki ogendrete chinga kitugende gochubwa toka asembe una ego chaiga ndo chinga Christine Kirwata pamoja. Good morning Asumi bwa bene muturumesi niko ndani kama kawaida. Pia sana honorable Cyrus Mose kurwa Mabundo Chiduka niko ndani. Asante sana Protas Ayuma korwa Kibra mbabu atete kabisa. Asante sana asamanda kwa ime yomoroberio asemambia wanendera kutuma SMS chaino oja sestu ni mkurugenzi mkuu ako ndani hata niko tunde hadi mwisho kutoka Iranda ni Vabi Waragira. Asante mkurugenzi mkuu eneliyetarigia sana asemambi ya Aboniga Ropato Thomason koru kiambo kama niko ndani. Asante sana mwanjumbuliria umeterero Jumatatu ikaro Jumatatu kila lituko ndibwate protocol yae litukura Jumatatu tubwate siasa na magendero litukura Jumanne tukatwara afya yerobo chenu litukuria Jumatano tukatwara chisemi cheito lituko lya Alhamisi tukatwara lichiko lituko lya Ijumaa tukalibeke nsemo yebwatoke esartu karansire weekend mebwatoke ningi bwatoke full Friday asoko beke mesiki wasabe request yao tuatenga naye tuakora ikoli tukuria Jumatatu tatwara siasa na magendero ko ikatori twakobanyina ya lero yabetere irina esari burweri gete bwarengerero tiatukwando burweri gose yabetere tokoregane koko tebitore karutu aboge ando mwanju mureria aena yokogera tura tume SMS yao kimpango Karwa tumere SMS yao tigo tumere SMS ya Ichuma na tema go kombozi nabona nyana tobwatiza kyo kombozi lakini ko risabigirito rigiya dike message yao tena ki bwakire Dorcas Brighton na Joshua yali tukira Jumatatu rigiya bwakire engaki na njendo bereti igana tigo copy paste otome message ya Ichuma kwanyara wa copy paste gwatumire message yenyomba yaito ya moino ya jagaiga bono naje ko jana ko bona gi ayuli lili shabigi lyabene kabere shabigi lyabene lyanje to muroberi bwensakia yako bali shabigi wo tomere message okobeti ko nyomba moino kwanye best gaiga iko mwanjumaria asebali bako korabo ayuna magoso nayo medo ikatote banio kene naki ayini shabigi lito lyensaki ingeko era oko barisa bigirito lienzaki nkeko ganda debona engineer Vincent Maina korbo sanza Kemso Motangi ndebe Kirisia Rogo ndebe Simeon ya Tuti ndebe Dolphin Mora ndebe Cyrus Mose ndebe Protas Ayuma ndebe Teresa Kemuma esario risa bigirito digia lakini corona yoko ba risa bigi oko compose zoko beke text ya renge ya January na bega bono onto mere message oroke omugavana former governor James Yongwae omoroke na nero omugavana be county ya Kisii eite konyarekana naye tigatutwarengo amaskani asensemo yobo shabiki asebali tigakoburukania mashabiki na ramaya sana arabwatitia machiko na maragwa akubatiwa asebambi yaboni karongwera nagega ndole barabari bagenda takoba imeyo morobelio ayim by the way ikyaro igatotebani na kitoko suka wajibosio na rawo tena morning to you asante sana asemambi ya aboniga nara watebana nere morning neratuma morning to you asante sana Awatebana morning Brighton Joshua and Dorcas Chasmali kutoka Kikwetu Hotel Suneka niko ndani na Moskali Moindi hakuna mashamba ya kupanda miti oyonjarisi Kikwetu yero tena migondote iyo egosime kwa emete ebirenga bya jarisi bya sana adana migondo ya keire asite turasime mete yato entosime kama nani ya serikali Jared Kebaso orogo korwa Mabundu niko ndani kabisa ya Ndizi TV abantu bonse ba Mabundu basimeke emete nababekire ase omoroberio Brans Kebaso Alvin Abuga abana bwakobeka so omoroberio Alvin Abuga Shalin Kebaso na Bravin Kebaso wote na watakia siku njema. Kimessage bina jina jikotaka
kiagero yote bina litu kole ara bantu basime kemete chari zero te bure mombo yo bara sime kwemete na bana bade na tia tupo ati serikali go sime kemete buya sana na la de bana tatu medireta de na buya mono Brighton buyo ko guide tiga bantu bwati amachiko na maragwa ekiagera kiro moroberi no bwate amaragwa na kwanjire koline gari ya Transline lina Transline tiga kolina Transline ando ta kolina Enako chore gari yamo era go iki Nairobi buya mono Onero tomire ujumbe ya tari gedirieta lakini ametuma ujumbe yake iko sawa kabisa asimambi yaboni. Eneo Ndizi TV bwansumosi enero tomire ujumbe yao asimambi yaboni. Tumawetera sinambira sa screen izo 79219284 nya gutumanya ngaki gosonya usangana ntwe na kiwewe wiro birete chinga kitu gochikwa na kigosime kwa kwemeta seriti koli alero nabo igona bogo totari la sense moye mitandao asoto nyora sense media Facebook muna Ndizi TV News Digital unyale gosangana ntwe ase comment nabo igona bogo share unyale ase page yao unyale kumanya baina masenga Ensakia na gendrete nabo igona bogo like ase page yo ya Facebook togos kama ino sense media ya YouTube tubwatia ya masa ya mo aso tunyabuna Ndizi TV News na pa igo asa mtandao lyo monene tunyabuna www.ndizitv.net www.ndizitv.net unyari usangane cho chinsa chonsi ndo chinga ebiro biga sengo chararante tumenyo to sio mi ense media ya Yende ya studio sense moya madukani lito koira na tumaye kwa swa sense moya yende ya magazeti to komanye na lia ya agendrete sense ya Kenya amolekire ase magazeti ko to basogoska to basakogendale to koira na kunatira na magazeti Joshua kazi kwako. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Kiroyo mona bwate obusibore bwo kwemanya korengana nerichiko nagekogera ase entunda ende megetaseni Ndizi TV to kubaletera emanye Jumatatu Kiraritkoria Jumatatu enseyemo nabo igo chinsa isato imeya emanye Jumatatu omwancho muri ligo to koletera amanga yanyareko bagagwateka imena isko yorogongo rwa Gusii ntobe togo gusangereria amange kubwatirana n'abasaki baito anene chinga kechiga bakenya bagendrete kwemurungania kubwatikana nogo kunga kubuyima nonyera bonigo oboteneri bwa serikali ya Kenya kwanza bagendete ko bakubulia bakenya banyareko baukanye ka chinga ki bagendete ko bakubeka emerobelio yokwenekia buna obogima bwanyareko bokoroba ayonsi nimeye manye Jumatatu ekerbo igotora bwatirane nere Joshua asensemo yebimanyerio nabo igo emanye kigosori nigo maranyareko mokomerana amonere Sultan Victor Obanga nyareko bagatorera mange nganyareko bagwateka kurwa ase ebiti byeito bye kigosori tombo cha gosangana nche Evelyn Osero na nche Josephat Amisi imeya emanye Jumatatu. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omwanchumuriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwanso bwomu Gusii. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Asegatia ito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV.
unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Omo science. Niyende. Oyo no science. Niyende. Nigonde imea Gusii Urban Blaze. #ekebembeli. Migi. Yali na koronyaramba. Chenkor kuma MC Migi. Make sure kwa watch the show korpunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Nga Faith Star yote bagagu nga jirani asomorobere wo Gusii Urban Blaze. #ya mitandao yonse #ekebemberi. Nyoromorobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV. Gusii Urban Blaze umurubiri yo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiyogo chengera emiyega yawo. Enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino bokokoroseria chikeki chia kerengencho aserigori ritariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo toka ime mu chobosongo asamange gose kubeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa. Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi kuirananse imeyense ya Kenya. Nigo tugukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwe
kwemanye na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri cheisiko na kibagendete gukora oboncherere bwabo nabo igo na kibakwenana ebintu koru chinse kiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechimashini chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekiombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna bunarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya tori tukurida marwiri na malaria kuri tori sukari tupima blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zonse laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology abo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bwa mabere arthritis na yanda mange boigon korenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeju muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Nyabeta kiraritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijuma chinse ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta negenteki ya konyore bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyore duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbia mono mwanchu moriro Ndizi TV kerto endrede asomro beribwensa kebor mambia na mbia mone kero chorete Ndizi TV wansuma usi anane kero chorete moro berioyo bwensa kia bon mambia mona simra tumire jese mesino smondre to gutuma lituko oliale ya Monday karmanda te kwenye kueroberio jigosime kemeta sinsemo ao imeyense ya Kenya nindoje na hai Ndizi TV na Brighton Dorcas na Joshua. God is good all the time, let us praise and adore him. Tree planting day, let all plant. The sun is heading far from the tropicals of Capricorn. Let us also strict each day know what we are supposed to do. Ogusero ward administrators, let us know where to correct trees from. Then abamaiga bako rusiemete aro Chris kurobugusero raganga team apana kosa asensaki obwansu bomo gusia sana. Kama jigorana aro Chris ngwa koreta mangana geography kabisa. Understand the mangana nga yumo ga sore tropic of Capricorn nga yole kabisa mangana yona ya kutoka senzeme yo ya geography ndo ba de kweta ndo ba de tropic of Cancer usena give inte vinge sana lakini tropic of Cancer o yone aro Chris sana aro Chris me dene maratona
Asante sana Chris yakarwanda kwa imeyo muroberi bwensa kiabona mambia mano thamanda tutuma chuchumbe jeno kato kwenda senzema ya magazeti asema mbi yaboni ngende torena mbarabari kurende Teresa Nyaboke na Ninkoroje odana uko na sisi asema mbi yaboni. Asante sana ikato chisoma tochikore kato kwenda asensema biasana Geoffrey Ondimu Dumanga SMS ya Obuka, Dumanga SMS ya Asimambi Yabona Tonyerore, na ya Gule Ase Studio Asimambi Yaboniga. Rebecca Bochero ino morning Wakire Brighton, Dorcas na Operator. Then Operator Joshua. Mambingi ya mwenzi ya masabiki abairi, abasani bila kuwaja magega ababisa. Bane pamoja na umugaka one Caleb na abana, baito Joshua na Faith litiko likanyeku mwenzi. Asante sana. Metaba bisaba kwani gaomo bisama bere metaba sani akije kumete kola kanande bwana basani basani umete umusani ningo musani ni gago bimete kwere charo kwina madana. Good morning from Sense Kisii following up very poor utawara gitry imeyo muroberio na bade no murugyo eru traveli amama omindo chen basweti oyego kurwa tombe Nyamira County. Asante sana oyingorwa se awatena bakwani wekorwa tombe kitutuma sabe county ni ya Nyamira. Asante sana sana manda tutuma chumba jeno asumuroberi Ensakia bono mambia. Napo yondo chenga Clau Nyankeza uta good morning timu Ensakia tuned in kama kawaida na waziri mkuu uta good morning live from Doha Qatar. Asante sana Ucharu William uta good morning from Sensi Kisii following up. Asante kima uma chubiri ndego tumaya SMS yao utasi na mbira skina boy goto wate gwetera sense media mutanda aso tunyora mna Ndizi TV news digital semo ya Facebook na boy gogo ikasense media YouTube to wate mna Ndizi TV news ndete ngo ile aya masemo ikasense mo ya magazeti etona ali kumanya narari amurikira seri tuko lialero ndoshinga mbwate usomna butambe ngo tware gazeti ya Daily Nation. Biyo sana mwanjumo ligere na njebuna butambe ngo tware gazeti ya The Standard ya sebejentangani ekarego kwanda igorona obogima gokonga nero enkwana irachi gotebani gose koirera chingwana jirija daro committee gotari koroboti rwabo mapemba korengana numo wasikorangana no yokabeire vice president ya Kenya Kalonzo Musyoka boigo oromoraiwe kiama kegwaiba boigo nigo are asomo bwasimiro moja ni adena engane yunate gochigo kwanu ase oboime baramba gochigo beke siginaja asorobotroli ruwe kamati yeri yarenga Bombas of Kenya yerengete ase amangana yoko rigereria ense ya Kenya boigo yokabeire omuwasiri defense nere yujinwa marwa nena kwanda gate abuna ekero kwa igure ekerero kyaba Kenya buno marai ke kolerengo emirimo barabo koba buna barai kurwa somo basimiro moja babeira yasembe ya Batson Docs ni gobanyore enkwana yaba Kenya bina obogima rabo endete gokonga igobono egokonga kwa bogima abogora chikoirera ogotebana kwa roboti urukurikiwa ntwaro jino no wa Senator Bwe County ya Nairobi eduni sivuna nerina kwandede amangana ayo igoro ya ngakiba gojutu roboti uru esiko babuna mangana yogo keye birengo byobogima mbiri ujugo kwanu asenseme boigo asika sedi ya testandu majumori ne morekedena na gi abakori mere bugoro asikyo mbigiriyo sangelie bango Kenya Revenue Authority na barbuo na kibaka na mbaraka nwengeri yabo useni go bagwa kanu mesare remeke boige kero obogima bwene to bakongera no ene rent anyade ge commentwa boigo ikaseti ya testana ni moregedena ngaki Kenya iroberti go simeke mete 150 million ritukoria lero ekero ritukoria ba Kenya awakorwa sinse chisco akorwa se chinsemo awo rongoro Gusii gose ense sikonti temerongene na isano ibere bagusimeke mete katorojena bagwasiri aone wachikora emeroberio yo ase county ya Kisii torojena eriduwaro ne rorobererie go chase county ya Kisii korende ngotomari representative yego chikotokonya aso gusimeke mete asense ya Kenya gosa sorongo rwa Gusii boyeso kokora sekasete yentangani nindo jena omorai ibo opposition ase county osa sense ya Tanzania risu ngakiaro kwana na kyo bwamate bwaye no bwamate bumurai bwa mabwasi myolo moja wa Kenya Raila Amolo Odinga bwanyara boko butoka ayo jumere ya sekasete ime ningekogera ubwamate bumurai bwa okwameria serikali ya Tanzania no murai bwo kwameria serikali yensi ya Kenya Raila Amolo Odinga bwanyara boko butoka ayo jumere nangekogera ayonsi akorekana asiga seti ya testarali asemambi ya boniga
tukwirana se gazeti ya Daily Nation page entangani ndoche emulekereta magana atatu oka asebono ringari tangani di mwamu linene libiri kukwanira ngaki okuirana kwa Raila gose the return of Raila asebono egotebanga ni maiga yako kira asege kakemetenye emegose metenye menge ni kobono morai ubo kyama kya ODM Raila Odinga airanire bono sense moya siasa asebono atete gochia kobwatuka ayamanyete igoro ija mafuta ense ya Kenya na biko ebono ajwa modengete omorai bwense nere William Ruto asebo igo agochi kogendera kumanyekania ekyama kyaye nabo igokolikia ekyama kyaye ensengima chingaki agendete kunya kwebanga gose agochi kogania chingaki ara chikogania abo iko konyora libagali okoboria na yere ekeroge kyo borai sebona tengani gobono demanyiri buja kolende niga achakire omurobiri obo kumanyekania nabo igokolikia abantu kyama ekyo kya ODM sense ya Kenya engima abo igo epeje yentangani nigobo igo emolekerete igoro iyo gosena kimurai bwense tukoria rero arachikora aba Kenya gosimeka emete sengima chingaki akageire gochiego ikirana sense moya makindu yore emeye county ya Makueni asebona gochigosimeka emetororo chingaki aba Kenya bagane iri gosimeka emete chibilioni 15 se miaka 10 ego chagosere motwe nigobona baraiba gosemora ibwense akarense meria makindu asebona kagaire go ikororo chinsa isano chabona mambi iriko chakia gosimeka emete igano mangana yonere omoto teneta mangana yokubatuka amangana kurwa serikali Mr Emmanuel Tilamu oibono tenete gosoro ma secretary ase obisi yo morai bwense likwana kinga nkobwatukara amangana aliaba agusa mangana aliaba Kenya babonete kumanya buna ayaiga ase moyo gosimeka emete oibono le press secretary na boyiko ase page ntangane niko boyiko emolekerete igoro ya babegwa bali gose abantu bali bakoiba chibesa kurwa ase kampuni iri ya Quickmart supermarket Wano babete bakobe kwa byara abantu bane ase kyombekerike gokorobotuki kigendete gadisai kigendete gokorobotuki asebono babegete abantu abo bane igoro abo konye bakolemeremo ne kampuni ya Wells Fargo asebono babete bakotama ne chibesa chimilioni merongo kyanda nenye asebono rende babege tugoro lituko lye igoro babege tubyara ituko ligoro asebo tukibagendete ko gokoruna bande koligwa nawe igo ase page yentangani nigo emolekerete igoro ngaki abalimu abanase chiskuru bono baganire serikali kubwatuka chibesa go cyase chiskuru ase ngaki ya mapema asikiri batabina nigo bono kunyoro gwe chibesa echo ochi waturubania amasomo gosoko gendera gwe chiskuru ase bono baganire serikali gotumeka libaga ligali abena ase chiruse chikana gotuma chibesa echo go cyase chiskuru elikwana kinga nkonyora bali chibesa cyase obwango nakogenderera okoroberie emeroberio dia ebene tokobekwa ase chiskuru mwancho marigana ramolekere osaire bulto ase page ntangani ye gazeti ya Daily Nation konyara chinga kiniso gati na ukumanya ayara mange buyasano mancho murundi Steve gendera ko baime yomuroberi karondo jage jaboro dena koru isamboroche yatubwato buyasana korwari rirta satellite amo na inche onsembe James marube chef umoturet Vincent Choshonzongo sabransora akosa kevasobosira de anuali me yomuriroda hivi adana morning Brighton mimi nitapanda mti kwa shamba langu asante sana era adana ujigosimeka emete asomogondo mbio mana sana mane tutobwatia asemambi yabone karongwere na siga seti ya te standard page kabere ili mregede igoro yaba obisabali ba okora emeremo ase Kenya Revenue Authority alias Magaja Times Towers na barabni go bakari kudana ayobo mabua kongire Eto raba obusaba usangiriye bango obogimani go boendete gotokongera ase ense ya Kenya karwatha no ni nyumba ya rwakano 8 bono ne 16 yobona barabungolira bare asibatara kanwe misara ere emia boigo asikaseti ya testande beja doni murgedena na kibono chinsemo ao mansai mara gose alia sabatari baotara baja agrikoli approach yenyi na kibao chukwali gani abatari asensemeyo aneko baroseria keki na kubarosiri merobiriende eriko bari gani asenjera endonge kabise pechi akano manjumania ni murgedena bono nigo serikali ya boli gobuna na robo na teori gwanjera
amangana arikwe igoro yogo keye birengo byobogima high cost of living nigo osimiro moja nonye babeira asege ikaro kyo kwana chinkwana chiriba ochikolika robodro ochikuru asebunge kolingana Kalonzo Musyoka batebire sisi atutaweka sai ndurikobege sei yaito asoroboti oru uno muraibu enstari ochikoligeria amangana ayo a cost of living baigo aseka sede iyo ye bechi akano manjibere ne morekerete igoro yo mosbati ancherincheroge ekaranya riga kobora mysterious iriyo kobora kwae ngakibone endete gukwanirwa ekara bakenya bandete kurubirengere byabo igoro yingane iyo igoro yamagutaria ose kageria arenga 17 billion yarenga se boteri ya Mombasa ya Rita sensema ya Dubai ayuna arenda kwanirwa se bechi ya kane omwanjo omurire bechi ya gatano ekarondo jena nigobono abarayi abange bakakwana mangana atari gokonya ba Kenya azokobeke meroberio ende egosuka gochibosyo ebechi agatano morindi bechi agatano moneri morigede na murai bwense Dr. Mudo na baratumeke embinu umurai bwense mukoro urukenya agatumekire erigokoro mochando ori bwana wanata kubwa quotas bari barasensemo ya costa yunaro amurekera sebechi ya gatano nomo boiga sebechi ne morigede na ngakya machoni amajoni anbere ya akedia fanyarega kobwatwa anene ekero ekagere muna nibo banyarede osemba maide ekareki bruce ose ekero akagurunet kanyarega gwateka ase bayemo ali sensemo ya Jebor county ose market ya Sotik county ya Pomet ayo naro amorigere boiga sebeje ni mordena kyabo bisa bane banyarire bakobe kwa biara abakagere na nobaikerneti oboibi bwa 94 million Kurwa sensemeri ya Quickmart abo bona sijibase 91 million yanyate jiko bari covered aburi tukore nikyo mbegeri ya DCI bechi yagatana kaberende bechi yagatana kabero mwanchumuria eli murigede na kibono abo serikali ya robereri gochigosumeke mete 150 dero singima ekero tukuri lero lireli tukori hode yogosumeka imete Karongo charali kebechi atano tuziri murigedena kibono omurai buo kwa meria serikali ya sense ya Tanzania enaki nere tundu urizu nga kibona kale ko explain osakale kwerera na kibanyara bagwitana no murai buo kwa meria serikali asense ya Kenya oyo nere Raila Morodinga nyora yo onyasome asobugalina ningekogera tundulizo bari etane no muraibo kwa mereri obo kwa mere serikali asense ya Kenya baigase beji ya kiando manjubalia imurgede na bono umurai buobo mobwasi mioro moja Raila Morodinga niganyarire kakorwege kurege tindiko kya asaba MC be county ya Siaya ase ateurina na batna mbari jokore mere monik sagatibu ibone serikali ya county hiyo osomugabana bwe county ya Siaya James Olengo watakiona oyuno murai bwa murai bombo simero moja ukarwatebi aba MC korwase county ya Siaya wega sebejine margaretena ngakimugabana we county Homa Bay neragira diswanga bona abekire meroberio kwena kuna aba menyi bensemo ya Homa Bay ngonyora bare amangana afya aisa inigo singu access bare availability ya mangana afya as enseme yumajimari ayinara amurekire narigina nyodi bagani tarudi ngere kwera sana lyagendera sega seti ya standard Tukirina se peji ya kabiri gazeti ya Daily Nation ige molikirete igoro ya banyankongo abu bono igoro ba tarete wikase chimbera cha World War 2 asense meri akariya kwa sebono babete bakora omonyega abu kubanyora bali babete bakorara chinga kiche segie cyo anene bali baringe na bwa machoni gosa chiso just ase engake yo yesege ya World War 2 nigo bono mugako ya moyo umanyeka ine gose umanye kurukwa nganere Kenneth kiriage njoroge aikerete asomo yegoyo bwate myaka 90 na 5 nebere ose 97 asebono akwerera naki yarenge segie yo chingaki ekere segie ya shakita sense ya Kenya ni garenge ekerasi geikomi na rimo geikomi form 2 asebono esegie yo yire tugotenera gwe skuru na boigo Kenya lera emirimo asense meyu yeserikali ose asense meyu yesegie asebono arenge nero olinge kugacha chisiri chiri cyagakire ase aba Kenya nero bono olinge gochigacha asebo igwari gut abwate ekodi ariko nyara kaboga ko tuma usika kubatebereria abali barenge abarwani asense meyu ni garenge oyo mubwe chisojas chingaki chesegi ejo
asabonero kagachire amagana ari yechisiri ichense ya Kenya nege mulikete naki abaigete asense moyuna boyo kubanyora abamu abo bali babete bakorara chinga kecho cha World War II ase page ya gatatu nigo mwanchu mulikete ngaki abalimu abane osechi head teachers bono baganire serikali kubwatu kachivesa oche ase chisukuru erikwane kinga nkwebanga bali boikiranu ase mirobero yabo yesukuru chingaki ebono serikali yatenenya okomenta wechi fees ose okugani kuri kwa balimu abanene baganeti bamente school fees kolende serikali katuguterare amangana yo asebono iga abalimu abo bono baganire serikali kwana kinga ngotoma bale chibesa se chiskuru ase genki gose mapema elikwana kinga miroberi jonsi iyeikera nigwe ase nchererengia ase chiskuru chonsi ase omoteneleri we kiombe kia secondary school heads association nere chair kahindi muli asatetenga bono nigo baganetie serikali kwene kinga amasomo abo sa ngosirware boikiranu asuko beka chibesa asichiskuru asebo igo batetenga asensemo yam gose chiskuru chiricho korara boarding school school fees ente yego chikomentwa ase chiskuru chi okubwatikana no waziri wensemo yechisemeze kerimacho gubuna ateba iki yaitanga besate yego chikomentwa nigo chi boarding school chigo tigara chibesa buna chire gosuna konye chigendrete nabo igo na chigo tigara nigo bo igo baote na serikali nebwente kodigereria somurobero ryo nemis ono morobero ryo abana bakonyorera chibesa koru gose serikali kubwatia abana bali barasi chiskuru enyare kodigereria omorobero ryo boikirano kyagera nigo omorobero ryo abana bande batari ase omorobero ryo nemis batabwati chinamba chiri cha nemis egento bono gekogera abana bande gose barokiwa bande mbakonyora chibesa kurwa ase serikali asengencho kolengana anera watebanga Mr. Kahotenga nigo serikali yani abana bataranyora nemis namba asengencho watabwati chibati certificate inara muri kase page ya gatatu mbo tugo sukamoto ase ensemo ya kane ose page ya kane nige gukwanira igoro ye mora ibike make odie mora odinga asebona irane asegeti gechi siasa osege siasa asebono agane tigo chiko bwatuka amangana ri amanyete igoro yo amafuta sense ya Kenya asibona gandete komo che serikali igoro yo komentekana kwa mafuta sense ya Kenya asibo iga CPG yo nigo boige molekerete ingakireira abange tusabe gitemeroberio yo gochikomanyekania ekyama kya ODM nabo igo kwana kinga encourage stari osenkoli kiara abantu asobonge ase ekyama kyo chingake agendete korwachi hint igoro yo bachori bo mwaka 2027 chingaki akageire gose arachikuboria chipure cho cha 2027 igo manchu nara mulikira CPG gatogosika moto ya CPG ya gatano igemolekerete igoro yo morai bwense Dr. William Ruto igoro buna gusena kyago chikorari tukoria rero aso osimika kwemete chinsemo chiri cha makindu county ya Makori asibona aganedi gosimeka emete emenge kigima aseri tukoria rero asibona bwate amaganio yo gosimeka emete 15 billion as emyaka 10 remotu ayamaga yo morai wose omuwaziri ensemo ya oborendi bw'imenere kiture kindiki koralia abwiki yaitengari tukoria rego nigo chikobali tuko lyo gosimeka emete asense engima nigo no morai bwense akagaire goika asense meyo ya makweni makinu elikwana kinga oraire ogochaka kugosimeka emete asechi county chonsi emerongo enene sano nebire choiboigo chiganeire gochaka bana gosimeka emete asabarai abaganete ko iroberia kwana kinga ngo chake bale gosimeka kwemete bene nabiga sepeji ya gatano nalimo nige ko kwanira igoro yababunge na kibono bagane tigose bago demand amachibu igoro yo gotuma kwa banyanyimbo ko cha sense ya Haiti asebono omorai gosomu waziri wo borendi bw'imenere kiture kindiki akagaire aganeire kwireneria amara bori ayo igoro yabanyanyimbo abo eribwe yemo baganeire gutuma go cha sense ya Haiti elio go chikwana kingango tinyabare oborendi nabayikobeka omalembe a sense yo ya Haiti ense yabereke ko kya ogotubana gose chisegi ase emyaka emenge nabayigo ase page ya iko ya gatano na kabere togosika mutu mwanchu muri nigo
Kwanira igoro ngaki omorayu osomo konyu bomorayu bwense Dr. William mokonyu bomorayu bwense na Rigathi shagwa asatebete ngaki ago chiko bwatuka oroboti rwa amayari banyorire gosense ya Kenya yanyorire kubwatikana nechitaro chia omorayu bwense ase gazeti otengani gobono ara chikobeka tenene aria osense ya Kenya yanyorire kubwatikana nechinse chiri omorayu bwense abire kagotara na yari ayare arentire asense ya Kenya asebona ate akwane tabugoranga nigo etaro yomorayi bwense gochinse abono yarentire amaya amange ase ense ya Kenya naboigo ase page ya gatano kabire niko boigo murikirete naki ebunge gose ababunge babwate amaganyo yugo chenchi amachiko asense mo yechibesa likwene kinga nkolenda bale chibesa korwa asobotume kibobe nabarai ao asebono bago chikobe kali chiko yuko chikolenda chibesa asense ya Kenya kwene kinga ngolenda bale ebese eri gose taxi eri abakenya bakorwa eri abarai bande baba bagotumeka abobe gose nga balende chibesa cyabana inchi korwa ase abatumeki bali bagotumeka abobe chibesa echo etinyale korendwa aboikeranu abigo manchimento gosuka motwe ya se page ya gatano gato nigobo igo imurikirete na kyabanyanyimbo bagendete gokora butuki ase kyombe kya DCI Wano kyabegete byara abakagurwa bane bobo ibi bwechibesa echi kampuni yose supermarket ya Quickmart asebono abantu bane babete bakubikwa byara aseba bakoiba chibesa milioni emerongo kyanda nainye ase iki yaita kulende niko bane babekiru byara asabande bagendrete kuligwa asebono obo tukiboga sene gokorwa asenseto ya Kenya mwanchu murigeria abigani go bale ngokora usaba kagerwa abaga bo bibi nigo bale gokora emirimo ne kambuni ya Fago of Wealth ibono asebono bale kwa guchibesa bayira ase chibengi into kirete bono bakatama ne chibesecho gose bakabakanyora sakongu ojo gotama ne chibesecho gose bakaiba chibesecho omwanchu murigani go bona abanyanyimbo bagana tokora obutuki na kumanyanga na seki akiyagate bakaira chibese chikulende babekiru byara abantu bane asebono bagendrete korigia abande abo babwatiranete kokora obusalia obo bokoiba chibesa echo Piazano manchu muri Ndizi naragendrete ko basense memaseti kadori dijuo kora konne barabara to maji SMS chiapa ngor kora tore kiara to toma sabagan baito bajire to kore mangana siasa na magendro Dorcas ngori koro apunya meuru omosojo emambingi atu abo kirebuya President yeto eli irengora nechi bango asomo Kenya agodana morai bwense tigere ngora achi bango chiriba ko taxes iria ko ya Kenya omwana inchi omire mono wananchi ameumia oyo nere Dorcas ngori korwa senseme yabo nyauru asante sana mwajibere karane tako baime yo Roberto enda senseme magaseti abawasiri abangora baromurobiri bosimeke mede ase county ya Kisii honorable Edward Ugwaro nerogo cha county ya Kisii ekaremete yosumeka Ensakia Hills ya aliensema ya Bonchari ekaremo wasiri nere honorable France Ball ago chikora county Nyamira area sensema ya Manga sub county nyaisa ZDA primary school abno au chikosumeka emete korene ekaremete ngonya kubona ngasera ensema ya siasa ngeta tukubona entwaba Kenya tokungaino gose ngakitore ni toko ngainwa ose tore tugo tuwa Kenya tunadanganywa ose yani ni otorora buna bono ona gosome list yo ya serikali yatomete yaba wasiri bago jikwena na bago josmeke mete bago jikora gosmeke mete asense ya Kenya ni narona marita ni gare 26 lakini onaje to wake liso roma jumwe naro je Cleopas Marara nere UDA secretary nere Cleopas Marara no mo wasiri yani kero korengana ni list ina nanyeroje ni yali gethena allocation of counties counties to cabinet secretaries officials ekero nanyeroje gal bono Cleopas Marara ngamorano ara aliange number 14 ajo nere Cleopas Marara UDA secretary no mo wasiri yani lindo igwetheri ngana tendi aje tepna ki puna abanga tiyabali pauju ikaranza ase cabinet ndakini tonye komoro yongu igo korango ya kali chibes secretary jobo cabinet secretary ayuna na bokonya kwebori ikiya kero moro cha list yaba wasiri pauju gosimeke mete
by the way tiango tebinka in county kiagoji kiagera niroje mpaka katika shawa na bekira yagoji kwenda se county ya Migori kianja asindoje UDA Secretary General Krobas Marara nera number 14 yakorangana list yeyo akwenda sense ya West Pokot Riran Forest Station kono mayakwe bona igono mu wasiri yale igokora ngori yakala kibeze hari mu wasiri without portfolio onyorena General Secretary General bwe kyama gya Jubilee dieta oyo renge Rafael Tuju na kabere mu wasiri without portfolio yo Marara nera aba mu wasiri without portfolio ayo nabogonya gwichoreria asimambi yabone mwachumo ria ndagetinje ngore kurwa sesemo ya magaseti tatego kora kurwa sesemo ya magaseti na asimambi aboniga asibeje komigilia mangana Mombasa port na kwanira abo nonekero mo deputy governor bwe county ya Mombasa nere Toya agonya Toya siri ali songa kuruna Francis Toya akarukwana yahaya eserekano yake kunya gototebi gorona teri koni ya mangana teri ko privatize amangana ye bot etungainire hinero gokwana uino mo deputy governor bwe county ya Mombasa hero kwanire kabisa tena haya wegatuchunguza serikali igona mangana gero kwana igoro ya mangana ye bot asebeje 16 nere morigete igoro ya macha manga kya jakere gotwa osembere nyinga ya ture ANC yeto ya Kenya bechi ya 17 17 abakonyora bwana bwe somere na ngaki climate change ya affective into all asensemo osesense no ina asensemo Africa ineno maede etabauti gadi ye El Nino na La Nino ndubate El Nino na La Nino anyanyora sebeji ya 17 omanyena tabauti kero gadi El Nino na La Nino aina bore somere ase amange karono jaba gavana bana bagare koligere limero bere bakobeka asensemo ya mangana ya El Nino ya jakire ko bwata inse inse ya Kenya mwajumaria esali biryana bya charade tian korerabu asiga seti ya testali bona nyore ko bia obwe somere hasi oboime Tukuna se gazeti ya The Nation ntete nkoire baka se page 10 asibone molekrete na KNC ya Kenya egendete gosuguma omorobiro bogo Syria ebintu bechi plastic asense engima asibone batetikora gosema chi plastic chinde chonsi asense ya Kenya emerobiro egendete koligererigwa no mo cabinet secretary nere Soipani Tuya asawtengani awuchukwene kinga ebintu biriye chi plastic bya sirire asense yeto ya Kenya mwancho muri oinyore nga matuka maiganigo serikali yateneti botumeki bwa masakara yechi plastic na gochakyo murobiro omuya bono botumeka amasakara yechi bagi atali yechi plastic ose yechi anga egento bono aba Kenya bagendete ko bwatia boigo ose no mo cabinet secretary ochire na boigo Soipantuya nero chire asentunda yende gotebanga bono oikato sirie abintu byechi plastic byonsipi asenseto ya Kenya edikolenda lire nebintu bitweta na inekegima togo suka motwe mwancho morigeli yangu charali wikase page nereye 12 asebono se ya China egandete ko suguma oigo segosira asense moya green enachiri kona kinga nkolenda torelire goserire nkolendo lire asense engima igo mwancho bali nongo tigera gaiga osinongo kolera ase page yeyiga ya 12 kolende nabo kwenyorera gazeti ya The Nation bwesomere bwimanye amange ajwa amurikeire ase page yeyiga gose ase gazeti yeyiga kana manga akwanire ase chi county au umancho bari nyore gazeti yao ebwimanye amange pia zano mancho muri on TV zari birebeto biare tutenda sense media Joshua tumanga yabagani beto bagira to kwanda siasa na magandro bayonga kim obosime kibete bocho kwandera asinzema ase county Kisii and county ya Nyamira ekarol na jitokuri morekera mone kiana chi county cheito chire ibere ase chi county gadi chi county emeronke bere emeronke na isano na ibere yotwenda sense media Joshua tumanga yabagani beto baikire na baikire tutaendelea katika ile ensemeli ya siasa na magandro asemambi yabone na on TV wansu Gusii. Ndizi TV, obwansu bw'omu Gusii.
Emi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bw'etugo na teknolojia y'ekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo batebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerete nganyare buyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati tu ande baka somole mimo boli na ki akora mabera yanyara kubaga wansaiga kwarigirie obubwenia asumu chandu bw'uburwaire obere kugukwiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni kampani y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwera mange amariogo ayo niga kubwenia amarwere buna oburwaire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwere ya komenta baga kachinguru chubosacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka samalita nguru Duncan Marita Murias gonde omulisia we kanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Eva Health ya chire ase Kisii igona atendije clinic yabo abosongo ase family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitega se clinic ke Eva Health ga bosongo ngaira mariogo ari abira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Mwana mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne chika kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagira litukuria Jumatano ujagirense maneno sumbaka chinse to nenusu asekira litukuria Jumatano ngo kwari nkanda ke komi kiromonto na watu mwana tuwe chaya eseke no kwanya wikufa itinyo mocho bonyanzi nikuzo mbicho bonyanzi na chekora taibwe muchi ono nga make song na chigusi ngega no to korta bagendo bakirengenjo badenga kibaki netembere mo kibako dire barigiriye birogo osinani kibarengito jokora ojese matware bosingo it happened nga mumbuna alenga bagantumire tigiti inche wa attend interview enche na ganchire gotiga gotoka nkaliondo nga Christmas Muntu na temete sana utolindoro cy'abantu sababagima igarenge ko kora biasara byokonye bituma n'ekingende omuga none kera ritukure Jumatano eseye munenu suya maragoba no moiroroye ritukuri aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesa familia buna toba mundu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenena ali tanga okora naro cha kwa muchu
esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'Jumatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo wikere abaligereria kuru County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende Nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko mbabwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer naboigo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti sano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Mona bwate obosibore bwo kwemanya korengana nerichiko nagekogera ase entunda ende megetaseni Ndizi TV to kubaletera emanye Jumatatu
kera ritkoria Jumatatu ensemo nabo igo chinsa isato ime ya imanye Jumatatu omwancho muri ligo tokoretera amanga yanyareko bagagwatika ime na isiko yorogongo rwa Gusii ntobe togo gusangereria amange kubwatirana n'abasaki baito anene chinga kieciga bakenya bagenderete kwe murungania kubwatikana nogo kunga kubuima nonyera bonigo obotereri bwa serikali ya Kenya kwanza bagenda